Rubo hoda hobor no po, ar nirbanan hoda hobor no po, tahole gyan nai. Se gyan nai manuj bul galon, buler opor nam obidya. Obidya karone tomar kai bak mon soccha obo. Bul guri. Se kai bak monedi bul gocche hamo pholani hoide hi? Prottoy, hetu prottoy. Hetu olode hi? Obidya. Sanskar. Obidya sanskar diyan thele agamit aro punojonmoan akorson gore. Agamit aro punojonmo akorson gore, se karone aro jonmo attani de, attani de, do jonmo dage de ai. Jonmano hotte ai. Te hon hon jonmo akorson gore? Preto hul akorson gore. Ar jon muribar hadaille, preto loge hoide indi ai, indi ai. Osur loge hoide indi ai, indi ai. Tijjok hule hoide indi ai. Norokkane hoide indi ai. Sejjone dagon de ai. Te jebode jebo, tatto pot dhora puribo. Ada podot te thei no paribo. Ada podot thei no paribo. Ade dageye sejjone hodon de indi ai, indi ai. Ar onno dige, iben olakke ninno dige ai. Ek side dagon de, dagon de ai. Onno side dagon de honna, manusso loge dage. Indi ai, indi ai. Aro bek gorlon. Toda manuj ele aro bek guris. Bajje dem. Te aro sanye guri. Te aro sorgo ane hoide, soy sorgo. Hoide odok sot life-oi nana ham guri guri bungibe. Idu ai, idu hono ham nei. Bana enjoy, enjoy. Bana te heavenly pleasure. There is only heavenly pleasure here. To enjoy heavenly pleasure, come here. Et sorge dagibode de siyan. Celestial nymph. You have to be celestial nymph and god. Ega debota debi onei idu ai. Te heavenly pleasure enjoy gotte. Mane sorgo suk bhog gotte ai. Te Brahmo loge hoide hi? Te tara ban olode sorgo do sot life. Sidu hi hoide? Purnobir sanskar loi bhog goro. Unenjoyed sanskar better than death. Sittun hoide unenjoyed sanskar. Ottei mane rupo lok, orupo lok. Te rupo lok, te sidu hi emon obosta gurinei sidu obostan gora jai, ruppan thai, mind and matter sidu thai. Ebong je nam rup sidu action gore. Ta orupo lokkane hoide sidu ruppan do ekka bejal. Ta aro bej sittun unnoto hi? Orupi. Only mind exists without body. Siyot rup nai. Tate formless state. Rupohin obosta. Bana monan. Akash anantayoton, bigyan anantayoton, akinchana anantayoton, noibo songga na songgayoton, Brahmo logore hoide arupa, orthat formless. Te hi hoide? Rupo nai, bana monan thai sidu. Te sidu dage. Ade idu 84 lokko kolpo baji thei pare te hoide. Idu prai motamoti tor hi hoide idu hodo mane je prithibit kolpo eje, tahole 84 lokko kolpo hajaro noi. Ijeb golle mada harap obo. Eto bojor baje idu. Tar pore nirbane dagede hotte, nirbanane hoide. Ode 84 lokko kolpo do hakkonye. Jodio manje ijebe ijeb guribatteo tar brain no hulai. Te hoide hakkonye hoi nirbane. Hoide eternal life. For eternal life. To get eternal life, come here, where is no birth, aging, sickness and death. Jekhane jonmo, jora, bedi, mrittu nai. Ekkore idu ai, permanent, permanent. Ei, hi hoide? Ar hi hoide iya? There, hi hoide, no, hi hoide, exist. Like hoide siyan hi common life. Mane sadharon jibon jabon sidu nei. Te siyot olode hi de, only, mane, eternally you can live here forever. Bana, mane, onontokalor jonno sekhane endlessly staying. Sidu mane ses nei de, mane jukkal sidu thei pare de ai, permanent ekkebare siyot. Tare hoyede, hi hoide perpetual life. Se perpetual life sara kalor jonno joto jug kal hisab gora jai na. Na Trividya, na Sukko Arahat, na Onagami, na Sokadagami, na Sotapatti, mui hi hom? Se bijoye target hineni, jonmor por jonmo target raga puribo. Te tui ek somoy nirban reach oi paribi. Successfully reach there where is deathless, omrito jogode basinda. Tahole siyot lumilegoi. Te tar suge gelo bejal. Ar hono bejal nai. Sekke nadin pudinor maya momota, bojir maya momota, aponar momota. Te har maya momota guribe tui? Ami mui jen da, mui jen nadin hongor, siyen do Ambani madi boyer. Jibe ji hongor, Ambani madi boyer. Jibe hi hoide sami hongor, stri hongor, siyen do Ambani madi boyer. Jibe attiyo hongor, Ambani madi boyer. Siyan do form oi, siyan do hi hoide ye union oi, combinedly, mane, drobyor combinedly, mind and matter, orthat mane je rup ser prokar, aro nam ser prokar egottor oide matro. Ambani madi boyer, bedona songya sanskar bigyan. Iyan together ole, union ole hode jonmo, separation ole hode mrittu. Ei sara jinijor jog ar bijog. Tahole iyanor maddhome iye ole hugur, bilei, poju, paki, mui, tui, te, tara, tomra. Tahole siyot hi age faida? Iyan do mane thum oi, aro joggo jai, aro utpotti oi, aro dhongso oi. Se srote birajoman. Sere Buddho hoide udayabayang. Ei, sabbe sankhara anicca dukkha anattati, yadabhaya passati. Eta eso nibbandati dukkhe, samaggo visuddhiya. Haje siyot moddhe hi oi? Buddho gyan hi hotte? Sabbe sankhara, siyan do sanskar. Jonmo hotte, orthat tar mane obidyan olode obidya tore lead gore. Tui goroj sanskar. Sanskar hotte tor bigyan, bigyane jonmo. Bigyan ole tui nam ruppan jog oi. Ambani madi boyer bedona songya sanskar bigyan. Egottor ole tui hocche hi? Nama rupa. Ek bak no degede jinis, ar ek bak degede jinis. Ar hoide nam rup. Te nam ruppan tole hi eje? Sok, kan, nak, mu, hi hoide, je somosto tor, hi hoide, at pa, je hi hoide indriyogulo jemne gojai, ei je mane sokku, konno, nase, jibba, kai, mon, ittedi prodhan soga jinis gojai, tara de sora ayoton, sora ayoton, soita doroja bujai. Ei soita jot doroja sristi oi, te doroja tole hi oi? Sporsho oi, notubo debo, notubo sunibo, notubo gondo hebo, notubo assad guribo, notubo sporsho guribo, notubo sinde guribo. Tara hoide sporsho, sporsho tole har jonmo? Bigyaner jonmo, iya bedona jonmo oi, sporsho theke. Hi sporsho, hi bedona? Sporsho theke hi utponno oi? Tahole suk utponno oi, duk utponno oi, neutral utponno oi. Tinta bedona theke manosik dibe jog dile somonosso domonosso utponno oi. Tahole soita, iya, pasta bedona. Te bedona, bedonattun hi eje? Gom pele trishna jage, aro puno puno sahida jonmai. Te jokke dega jabode sahida jonmelo, iyen bon purane maganam tui no tyag no goror, te onurup ekkan hoda, nesa gore. Sen mane hi oye to sot? Mane ui bedona jonmeyede, hi bedona? Mane gom lagede ai siyan, tara hoide bedona. Te tui ju hara hor gom lage, ju hara se sari no paror. Hi gom lage motto hara hode. Siyen o trishna. Se hi hoide gom lagana, siyottun tor je trishna jage pare, hobatte mone hoi, hebatte mone hoi, enjoy guribatte mone hoi. Trishna, te trishna, kamo bhobo bibhobo trishna sristi oi. Siyen onek hoda. Te trishna tole hi oi? Upadan. Upadan mane sari no pare. Tani ano je dhora goi siyot aro. Sombok, sombok. Kormo bhob. Siyot kaun obo, hon bakko bej. Okujol bakko na kujol bakko, pallabot udibo. Te kormo bhob undi jebo, je mukke bhari, siyen gurutto pebo. Te abar jonmo, bhobo theke jonmo, utpotti bhob. Ekdige paper pokke bhari ole norok, tijjot, pret, osur kulot jebar lai. Te mane hi hoide, hetu olo. Ar jodi kujol pokke ole, tale manusso lok, soy sorgo, Brahmo lok jebatte sindi bhari olo. Tara hoide, iya, bhobo paccha jati, te jormo. Orthat mane, iya, tor celestial jormo, othoba hellish jormo, hellish narokiyo jormo ba sorgiyo jormo. Te sedokke guri othoba humanity, human jonmo. Te human jonmo ole ba manuj rube elo. Te sedokke guri tara hoide kormo bhob mane, te sebabe tare banai. Te kormo bhob, bhober kaj ki? Sottogonke nana gotite nikkep gore. Tui indi ja, tui indi ja, tui indi ja, pele de. Bhobor ham. Do je ham gojje, siyan do se jonmo. Bhob, jemon duri tui huro suor palor, motta motta huro suor monot oye. Huro banoj, huro bejoj, huro haboj, se monot udi. Siyen olode bhob tor, kormo bhob. Se monot utte huro sitto buli jei no paror, huro jonmo olegoi. Goda bidire gele. Eke sik, sik, sik huro so. Somaj oye boyossan. Te girosso hotte, hilo hebong bhat. Gorba okko hocche, te hurobo doro. Te gejek, gejek. Ei hetu prottoi. Te jati jonmo, bhob theke jati, theke jonmo kormo bhob hoi, o te utpotti bhob hoi, jonmore hoide utpotti bhob. Kormo bhob se uguredi chinte chetona, kormo bhob. Jokke utpotti olo, utpotti bhob oye, huro suor, sagol suor ba manuj oye, jonmo oye de ai. Te ekkene hi hoide? Ebode jonmor poredi jora. Jedin jonmeye, sedin theke ayoan home. Te gurobo hodo gulon oye, hatta mulo oye, ek sapta jiyegoi. Cut off oye ek sapta. Ek mas ole ek mas chole gelo ayu. 6 mas yo 6 mas jiyegoi. 1 bojor, 1 bojor ayu homi jiye. 80 bojorottun 1 bojor jeye, 2 bojor oye, tahole ikke 80 bojorottun 2 bojor gelegoi, 10 bojor oye, ikke 70 bojorot ecche. Edikke jade jade thum oi. Ei olode mane sotto pranir ekkan mane iye. Te jogon tui jonmo jogon oyoj, joragane gilibo, gilano tar mane olode hi? Ending time. Your life is now going to end. Mane mrittu dige jar, somapti dige jar. Siyen olode jora jar nam. Sob somoi hotton di dibo de. Te senne otte, otte, otte. Ui hi hoide? Jora. Hi hoide? Maranang. Te mrittu oi jebogoi. Mojje bele mobile nei ar, mojje. Ui jorattun moronong. Mane hitte jora hoi? Bele gurobo olpo boyose mojje. Na, olpo boyos noi. Tar siddire ayu. Te siyot te buro oyede. Ja ayu elo humi jeyegoi. Te jora maranang. Siyan jora. 10 bojor ayu elo, 10 bojor jeyegoi. Siyot te buro oi jeye ba ayuan pureye. Te sidikke guri kar hotodugu ayu, totodugu somoy kal obostan guri bidayor pala mrittu. Te mrittu onei tar thum no obo, aro tar sei jibon kale hi gocche, seni aro tar jonmo odegoi seni count obo. Huddurot jei pare te? Ibe do te eto bojor do hadiye, 10 bojor hadiye, 10 bojor hi gocche? Ijeb guri gare poroborti condition-an aro posting obo. Ei jonmo sutro. Te sannye guri, evam etassa kevalassa dukkha khandhassa samudayo hoti. Ei sidikkere somudayo oi. Eta utpotti biloy, utpotti biloy. Ei jette mane, sini jara babibo, sini jara bujibo, siyanore hoide Abhidhormo gyan, paticca samuppada niti gyan jai obogoi. Tahole ikke so, mane hi gyan lage, hi gyan proyojon? Onno hono gyane ei totto no bujon, tara ar ini upolobdhi guri no paron, hintu ei srote than. Otottho somappa miti srot solte thebo. Somapti nai. Somapti hona guri pare? Ekmatro Buddhism. Te hi hoide? Salvation guri pare ekmatro Buddhism. Te sitte amar lagede bidya, gyan lage. Chitto hi, chaitasik hi, rup hi? Ei tinan olode iyen mane iya, universe, universe hoide ai, biswo brahmando. Ei mane life chokro. Ei tinan. Te hi hi? Chitto, chaitasika, ar rupa. Te nirban olode siyanor baire. Nirban. Nirban jogotor baire. Tahole ei hi hoide chokro bidire noi. Jemon hi hoide chitto bidire nei ar, chaitasik bidire nei ar, rupo bidire nei. Agun loi parok, pani loi parok, madi loi parok, boyel loi parok. Manuccho muri gele seyo. Tattun senot ekkan ekkan thebo. Jekke buk kora jureye, agunon jeyegoi. Te agunone hobode, "I don't want to work." Ei te mui hotte ham no gurim ar mui, te hobode, "I stop working." Mui ham no gurim ar. Te ham no gore ar, te bek guri jure jiyegoi. O, thanda oye, manuccho mojje. Tas aguno jiyegoi. Prothom hi hoide iya, dijon jande ai. Agunon gele goi boiyeran hoide mui no parim. Ar somare jeyonge ai. Nakko bondo, nakko dijon saide, nakko di boiyer no sole ar. Te ekka doran, ma, manuccho do no obo ar. Boiyer no, ya, se, hono no, nigiler ar. Hintu ar te bukkora uduri se jureye. Oh, obosta harap. Te boiyerane hotte, "I don't want to work," mui ham no gurim. "I too don't want to work." Te iyane hotte, boiyerane jon ham no guribo. Te agunne hotte, "Muiyo no parim." "I too don't want to work." Muiyo no parim. Te tara jone stop goron ham, mane both hi hoide, fire and air don't want to work. Ta dojone jon no san, te ekkene nei ar manujo nei. Ikke prani bolte hissu nai, dead body. Hur ole hur mora, peg ole peg mora, manuj ole manuj mora, goru ole goru mora. Nei ar, ikke goru nei ar, manujo nei ar, pego nei ar. Mora ekko sobdo jog oye. Ikke clear gom manuj hono jai ar. Tahole ei je grammatical sekke change oi jiyegoi, tense-or change. Te ikke jokke mora mocche, tahole siyot hi agede? Bana paniyan doi agede, iya madigan. Mile morot pot agede. Agun pani madi boyar seran hoide mile morot. Te siyottun diyan jogon jai oi, aro diyane action gorede matro. Te bije guri rageye ta haman, paniyanotte mui bije guri taja ragange ai. Tar drobon, tar ham. Ar earth-or ham olode, iye mane, iye to make hard, tar olode sokto gorana. Solid. Te ikke hi hoide solid ham, tar olode earth-ano ham ai. Luo loskor ja degor sotto jinis, pathor, pathor bek madi ongso. Te jokke dead body sugei jebo, bej deri ole, te ekke pani ano hode mui jangor loi. Utte dijon jiyon de ta hotte mui ejongor. Pani an jon sugei jebo dry up obo, dead body bo. Pani ano para gojjegoi. Ke bana at, ke bana madi. Ja age bek madi. Jokke ban abo sei oi jebo. Aam baji dine puri puri helebak. Se anim misi gelo prithibi loge. Oi at ole at, at. Mane at, at oi jeyegoi. Ke madi, madi. Ega bektigot hoye sobol. Hodai dekben. Bayor somare bayo gese, sujjor somare agun gese, tarpore panir songe pani chole gelo, ar matir songe mati mishe gelo. কোথায় সত্য প্রাণী আমি তুমি তে তারা খুঁজে পাবে দেখুন। Ei ai, who can find out, or who, whom, who can find out whom, কে কাকে খুঁজে পাবে? Try, if you want to find out, then you can try. Tahole se ekkan setta gorode ekkana, toge suk pa nahi. Ei no way to find out any living being. কোনো প্রাণী খুঁজে পাবেন না। চারি মহাভূত, চারি মহাভূতের সাথে মিশে গেল। আমি তুমি তে তারা কোথায় আছে কে দেখবে? Who can see? Tahole hona debo? Hissu nai, sotto prani. Ete nissotto, nijjibo, sunyo, sabbani panayang. Abhidhormo hoda. Tahole settei, tahole ini hittei, nadin pudin poji, te ecche sami istri bolo, kudumbo bolo, priyo prem bolo, halloi goro tumi. Sini bekkani mise maya. Sini bekkani sanskar. Sanskar hissu nai. Hola gaccho joto milibe, joto hulibe, ekkana sar tobang hole, huli seba hola gacchot, pot age saran. Sankhara kadalupama. Marichigupama saya, sankhara kadalupama. Tahole ar ki, hi hoide, jemon, hi hoide iya, Uyanang bigyan sankhara kadalupama. Te marichigupama saya, sankhara kadalupama. Tarpore hi? Bigyan maya tullo. Bigyan mane maya matro siyan. Je mon chitto bigyan maya tullo. Dega jai hintu nai. Dega jai hintu nai. Dege mane ostitto nei. Ei se babotte. Te bigyan maya tullo ponchoskandho upama. Tahole sitte ei je hi hode, manje je ponchoskandho sombonde ogyan beliya, ami, umi, ami, tumi, te, tara, amra, tomra je ijeb goron, siyen hintu bekkani sanskar. Ei sitte Buddho gyan. Sabbe sankhara anicca dukkha anatta te yada pañña passati. Je gyan do debo siyan, bek sanskar jatiyo. Onitto dhormi, dukkho dhormi, onatta dhormi. Tohon bujibo, te Buddho gyan oi. Te mane nibbindadi dukke. Sekke hi obo? Nibritti prapto. Dukkonor proti duk ami chai na. Don't want any suffering, any pain. Tahole suffering te dukko no sebo ar. Te nibbindadi dukke, nirban prapto nibbindadi mane sittun biroto ba, sinittun te ar adiyo no sebo sini ar. Sittun te mukti, muktir obostha ode nibbindadi dukke. Ar dukko noi. Esa maggo bisuddhiya. Te tar pottan bisuddho oi. Te ar hono sanskar jom no dibo ar. Lobh siyan sanskar, hingse siyan sanskar, man obhiman sini sanskar, irsa matsuriyo sanskar, mane hotte gorer sanskar, tarpore obosanskar, churi chamari dahati rajani gorer sanskar, por paolle sanskar, mije hoda sanskar, mod hana sanskar, sankhara paccha biyanang sitto de porisondhi sitto utponno oi. Porisondhi sitto utponno ole punojonmo bo eje, te nam ruppan ebo, Te se mane bokkal duration thik obo sekke. Te sekke sidikke guri pudutto somappat jog oi, biyog oi. Jog biyog, jog biyog natok. Senjan gotte gotte mane ondorkolpo, mohakolpo, ja keu jane na. Sudu jonmo, jora moron, jonmo, jora moron natok oi solte age. Iyeno degede matro. Manje do nana babotte sidelo obostan goron. Ekkan sadharon ekkan duration matro siyot. Ei siyot nana babotte lila. Te siyot tor jodi hono harone hono mohamanober pase tele sottoan bujile nirban nirdarito hedu ekkan obo. Te bole kobe nirban jabe? Hon uli go to nibbana. Hokke jabo nirban? Mane, then he will go to nibbana when he meet with a holy person, great person, jekke gom, mane je hi hoide, a good teacher. When you meet good teacher, jokke tui bhalo guru pebe, sekke tor sekke ek mor guribo. Te mor gurile sekke Ponchosil palebe, tor mor guri jar, mod bhang nw or, puro sagol nw pujor, pabode nw jor, sur daget nai, por pagole thum, mije hoda nei. Tar pore hi hore suri chamari lub nw goror, prano hotte nei, sanskar bondo oi jiyegoi. Tale tor sekke hi ejer? Sekke oi tor agamit ekkan hedu sristi oi jelogoi. Se heduan tore hi gorer? Pap gotte, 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 gotte ek somoy amar, amar ki bolbo? Ki amar, amar? Mo bodiyan do malik noi. Mo ami, amar, ami je amar mui je hong, mui, mor malik mui huan. Tar goti te soler. Hakke guro, hakke gabur, hakke buro. Siyen tar niyom. Nature, nature. Te nature-o dhormo siyan ek obostan nw ragebo. Te binno binno rupe rupantor gore. Jeredi bhangi jai. Ei, tale jeredi mane bhangi jai, bilupti gode. Aro biccho tole aro utpotti oi. Siyeni do sole pudutto somotpat. Te ekhon Buddho hotte, tui jokhon gyan pabe, muiyo mor noi, hudu ar mo ji mo puobo, hudu ar mor umuk sumuk, mor dabi hi, hodai jaga jobin, ta poije sona rubo, dej gang dogol. Sini do ar motto proshno ude na. Sini do hudu hudu mor obo, bodiyan abon huo no jai. Se juktite ja, te jon ei jebogoi, odaroi sunya sabbani panayang. Sotto siyen do mane hakkon dega matro. Utpotti biloy, utpotti biloy, bana udoyang bayang. Ei, te udoyang bayang gotte gotte, hi hoide tor sole, jug jug kal. Udoyo suk noi, biloyo suk noi. Bana duk, duk, duk. Dukkha, dukkhata gyanang sekke obo. Dukkha, dukkhata gyan jokhon obo, ponchoskon matte duk, duk, duk. Tale, sekke hi obo? Sekke mane hi hoide? Samatha vipassana obode tar upai. Samatha vipassana. Te sekke hi hoide? Ei samatha vipassana pottan pora puribo. Je hono jadi gosti, je hono manuj. Te sekke to se aram lagibo, se pottan tor layek obo, se pottan sari no paribe. Ba punojonmo no sang, punojonmo ole je jora mittiyo duribo, no parim ar. Te sekke olode hi sanghar upekka gyan obo. Sanskar no obo ar. Hono sanskar loi mil no mar. Ei prothom idikke debote, ei je iyan niros sansar asi, sijite udito, hingso jontu somakinno tullo biroto, saridike bibisapurno ei tribhab, ontore hole jato gyan adinob. Sekke bana jaguluk lagibo de, nadin bek jaguluk, puon jaguluk, muiyo jaguluk, istri bek jaguluk. Mane te bejal pebo de troublesome. Everywhere he sees only troublesome everywhere. Bana jamela ekkan. Se gyanan obo. Te hi hoide? Niros sanskar asi sijite udito, hingso jontu somakinno tullo biroto. Mane bereye agonde bek indi bag, indi ole jokko, undi olode hati, buno hati, indi jamuro sap, undi sorma bhaluk, ele indi bisodor sorbo, ele hyena, indi singho, edikke jon bekkan to hure hare thebak, tor ar mane santi nei ar. Te sidikke te debode sanskar. Upekka gyane debode ba sidikke bejal. Te sidikke jon bejal dege, indi jonmo, jora, bedi, mrittu, jon jodokkani ja ja ulukkan jon debo te, sangor upekka gyan tare hoide. Ei, te sekke hi oi? Injro jondro somaginno tullo biroto, charidige dibi sabonno tribop, ontore hole jat gyan adinop, ekkebare ja ulukke gyan. Adinobo gyan hoide ai. Te sittun hudu jebo te? Mumukka gyan. Ya, iyot sangor upekka gyan. Te iyot sangor upekka gyan hi? Niroj songsa dhormo kori dorson, udasin soda jogi utkonthito mon. Romito hoy na chitto konote sanskare, bidorsone rome matro dhyan suda tore. Charidige bibhisapunno tribhab. Tahole ubot lagede adinop debo, iyot hi? Nirbaner obhimukhe chitto dardai, nirbaner obhimukhe chitto dardai. Se karone jogibor nirbeda gyan pai. Nirbed gyan hoide hare? Ekkan odem din daba, en no parim ar. Hamolok, rubolok, orubolok, na, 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 cholbe na. Dim daba. Tale hudu nirban je mukke se mukke. Nirbano mukke ja. Hotu maya moho ar kissu nai. Nije dehor mayao thakbe na. Eta jibon hole siyan hi bejal. Ei, hi hoide? Dukkhe jibon. Ei jibon ami ar chai na. Ei jiboner dukko mor ar no gurim ar. Ar mane jibon noi. Mane hi? Progga, progga, progga jekke obo, jekke tor nirbano mukke chitto jebogoi. Jekke bigyan nai. Tor agun pani madi boyar somporko nei ar. Ja nirbanor dige. Ei jene hoide hi? Nirbeda gyan. Nirbeda gyan ar mon chitto nei ar, no juro ar idu. Mane jendi nirban, se mukke jai monan. Ei nirbaner obhimukhe chitto dardai, se karone jogibor nirbeda gyan pai, se karone tar nirbed gyan utpotti oi. Ar de bek no guribo ar, sangsarot no ebo ar. Nirbed gyan. Emon mane shokti siyan. Ekmatro Buddhismot age se shokti ani, onno hono dhormot nai. Ar hoda noi ar, etuo jothesto, goba moddhe gaye jete gupto hoda ei, goba moddhe gaye jete gupto hoda ei, buddhi age, mane hi hoide, gode jar buddhi ase jante pare sei. Godor moddhe buddhi thele, bujibar shokti thele, god mane honna, tui ai gotto bujai. Ei, ar buddhi thele, iyen de obo, ar nole din do sitkar leyo no obo. Ei, ette gode ase, buddhi jar jante pare sei. Hodar honne bekkuno subhok kamona guri, mo hodan tumolo.